Helo, Stefan Gogledd, gobeithio bod pawb yn iawn. Yn enw fi Diwyn Arwyn, a mi eisiau Ysgol Uwchradd Bodedan. Enw'r cwmni dwi ran ohono fo ydi Afallon Môn, a da ni'n cynhyrchu gin. Da ni'n defnyddio sgiliau STEM yn ein gwaith bob dydd, oherwydd da ni'n defnyddio gwyddoniaeth i wybod yn union sut mae'r wahanol gynwysion yn adweithio fe'i gilydd er mwyn creu'r gin. Da ni hefyd yn defnyddio sgiliau peirianneg a technoleg er mwyn defnyddio offer fel sgynnon ni fan hyn y stil ar gyfer cynhyrchu'r gin. A hefyd, da ni'n defnyddio mathemateg yn aml iawn oherwydd da ni angen pwyso o wahanol gynwysion i fewn i'r ethanol i wneud y gin a hefyd i weithio allan faint o ddŵr da ni'n ychwanegu at y gin ar ôl iddo fod allan o'r stil er mwyn dod â'r foliwm lawr i 42%. Da ni hefyd yn defnyddio mathemateg er mwyn penderfynu ar bris, i weithio allan i'n bris ar ôl gweithio allan y costa, faint o elw da ni'n angen i wneud yn y cynnyrch, a hefyd, fel mae'r cwmni'n rhedeg o ddydd i ddydd, faint fedrwn ni fforddio i bwysio'r cwmni yn ei blaen. Gobeithio bod hyn o help, gyda mynd o boblogi bawb, a yn bendant mae STEM yn bwysig iawn yn ein gwaith ni o ddydd i ddydd. Diolch chi.